improvement in his game from last year to this year. I mean, he has a long range ball now. He can squat behind the pick and shoot. You know, he can pull up off the dribble and shoot. You know, him getting to the rim obviously goes, you know, Korvpalli toetab Olivet. Korvpalli meistriliigat toetavad Alexela, Ramirent, Olivet, Utilitas ja Pipelife. Mõlemale meeskonnale igal juhul Rakvere Tarvas võõrustab, siis Kaka Putkauskas on ära läinud ja viimastes mängudes mees kõvasti mänguaeg on saanud ja tegelikult ta täitsa korraliku numbreid teinud, kui siin kauni liigutusega prätsis. Paneb kõrge katte ja Ross saadab selle palli läbi korvivõrgu. Siin on juba värnud pea koos need 20 punkti. Ja kaunilt liigutab Ross. Oi, kui kaunit teeb Ross. On varuks, no kirves, no väga hästi. Mängiti ilusti viskele mees. Vanni vastu korvi alla. Väga hea abi oli, oi kui hästi. Ross järjekordne mees, tema... Ja eksib siin praegu Valge ja Rakvere tuleb kiinni. Teine läheb samm. Kahter ei hakka siin midagi ootama, paneb kohe ära ja nüüd kiirelt veel 2 sekundit, 1. Ross proovib sealt ja lähebki sisse see vise. No, hea rahulik viir. Võtab siin Amarsalu ette, kaunit, kaunit! Ross palliga. Võtab siis Vahterga Rossi. See on peale, nüüd on jällegi viske koht ja sellel mehel pole palju. Vahterilt liiga suur kaar tuleb sisse selle viskele. Umbrasko jääb. On. Ross. 5 sekundit ja hallid täiesti vabalt. Ja kukub veel. See punkti Rakvere edusiks. 8 on olnud. Pärnu suurim 9. Oi viga. Ja juba kolmas mees on võetud põrke pealt. Tolmu püükima sinna põrandale. Ja Ross jõuab ka. Ja kolmes kolm. Hea võimalus Pärnule siin pick and rolliga ilusti punkte endale tuua, aga ei saa Lindmets palli kätte. Väga hea söö on olemas. Valge aga suurepäraselt praegu läheb korvi allaga. Läheb mööda see vise veel praegu. Võit endiselt Rakvere edu 9. Ross tuleb katte tagant. Siin oli nii ilus. Ja rikkutab sinna kõrg. 4 punkti, 3 söötu. Ja 3-0 kaug. Punkti Rakvere Tarva eduseis. Ja Pärnu peab siin kiirelt midagi välja mõtlema ja niimoodi seda asja ei laenda. Ja tuleb Ross ja teeb seda, mida ta oskab. 20. Normani vastu. Oskab tegema hakata praegu. Kävin väga hästi seisi sees, aga seal Laur tuleb. Tamsalu käib ülevalt peal. Oi. Viga käin. 2 viset. Ja ei olnud siin palju veel puud, oleks see palju.